السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم باش نعملو activité numéro 5 في ال manuel d'activités متاعنا. ال activité هذيا تسمح لنا باش نعملو grafcet بال programmation على ال PIC. باهي، نقرا مع بعضنا ال dossier technique نتاع ال activité هذه ونشوفو بشوية بشوية شو مطلوب منا وكيفاش نعملو ال programme نتاعها على ال micro Pascal. هاي سيدي، l'activité numéro 5, chariot de soudage mobile sur rail fixe. Ce système est déjà abordé en cours، معناها نجمو نرجعو لل cours ونشوفو، لكن احنا هنا presque عطانا ملخص كامل. Rappelons le mode de fonctionnement pour le client numéro 3. Mode fonctionnement pour le client numéro 3. Un appui sur le bouton poussoir M provoque le déplacement du chariot et active la torche de soudage MIG. Torche de soudage MIG، نوع هذا نوع متاع soudage ال MIG. Le chariot effectue quatre cycles de va-et-vient puis s'arrête. Liste des capteurs préactionneurs. قبل نتفقوا شنو هو cycle de fonctionnement شعملوه. دوب ما ننزل على ال bouton de départ cycle M، chariot هذايا chariot هذا باش يمشي ويجي أربع مرات، كل مرة يمشي وهو يعمل في soudure ويرجع وهو ما هوش يعمل في soudure، يعني يمشي ويسودي ويرجع ما هوش يسودي. باهي، liste des capteurs préactionneurs اللي في ال système هذا. بالنسبة translation du chariot، KM1، ال torche de soudage MIG بال KM2. Sens avant pour le translation de chariot avant AV و sens arrière هو AR، يعني تحب تعمل translation de chariot soit في sens avant ولا arrière لازم تخدم ال contacteur KM. تحب تمشي تو في sens avant تخدم ال contacteur AV، تحب تمشي في sens arrière تخدم ال contacteur AR. تحب تخدم ال torche de soudage MIG تخدم KM2. ال bouton de mise en marche M، ال fin de course droite A1 وال fin de course gauche A0. B. Pour des raisons de sécurité, les capteurs de fin de course A0 et A1 sont de type contact fermé au repos. En cas de détachement ou coupure de leur câble de connexion, la partie commande traite cet état en tant que contact actionné et arrête le déplacement du chariot. هذوما نعملوهم des contacts fermés au repos باش سبحان الله، معناها انتم تعرفوا في usine تاع حديد والحام وكذا، ينجم مثلا تكون ثم حديدة ولا حاجة تيح على كابل يتقص الكابل. في الحالة هذه كان نعملوه contact ouvert au repos، كي يتقص الكابل معناها ال contact fermé au repos كي معناها بشكل عادي هو يعدي في الضوء، كي يتقص الكابل ما عادش يعدي ضوء، donc ما عادش يخدم ال système هذا. C'est clair ou non؟ هذا بالنسبة لل contact fermé au repos. علاش عملنا اختيار نتاع contact fermé au repos؟ ال table d'affectation بالنسبة تو les préactionneurs و les capteurs، les préactionneurs و les capteurs المستعملينهم في ال système تاعي يلزمني نعطيهم équivalent في microcontrôleur باش نعرف وين نربطهم كيفاش تعمل معاهم. اول حاجه عندي trois entrées de type tout ou rien، معناها logique. M مش نربطوها في ال RA0 وال A1 مش نربطوها في ال RA1 وال A0 مش نربطوها في ال RA2. عندي 4 préactionneurs KM1 KM2 KAV و arrière، الكل باش نربطهم على ال port B ابتداء من ال RB0 حتى لل RB3. لهنا توا باش نتعدو لل grafcet. باش نخدمو grafcet بسيط ماهوش معقد برشا. Grafcet يوريني شنو les étapes اللي لازم نعملهم باش نخدم ال cycle هذايا 4 fois. Donc اول حاجه مادام قلت 4 fois لازمني نعمل compteur يحسب لي عدد المرات. باش نعمل compteur باش نسميه C. ال C مبدئيا يبدا بالصفر ويحسب حتى لل 1 2. 3 4 4 fois. Donc هنا في الاخر بكل بعد ما نكمل je vais tester si le compteur égale 4. Donc نرجع l'étape initiale يرتاح système. S'il est inférieur à 4, ال système يرجع يعاود نفس les actions حتى لين يولي égal 4 ويخرج من ال grafcet. اما شو مش يعمل؟ Lors de l'appui sur M اللي هو bouton de mise en marche، شو يصير؟ يصير كونه يخدم chariot باش يعمل translation vers l'avant، فرد وقت تخدم torche de soudage. هذايا الخدمة هذية حتى اللي نوصلوا لل A1 barre، حتى نوصلوا لل A1 barre، حتى لين ال contact نتاع ال fin de course A1 تولي actionnée. بعد يعني كي نوصلوا للاخر بالكل، بعد شو يصير؟ بعد نمشي chariot اما في sens arrière. كان تلاحظوا هنا ال KM2 اللي هي نتاع ال torche ماهيش تخدم. علاش؟ خاطر ال retour ال torche ما تعملش soudure. العملية هذه ال va et vient، هذه va، هذه vient، هذه باش تتعاود قديش مرة؟ باش تعاود 4 fois. يعني كل مرة نكملها ال compteur اللي عندي C اللي هو بدا بصفر نزيدو 1. يعني عملت العملية الأولى، كي نكمل ال capteur نزيدو 1، نقولو هذه راه العملية رقم 1، ومن بعد كي نعاودها يولي 2، بعد كي نعاودها يولي 3، بعد كي نعاودها يولي 4، بعد كي نعاودها يولي 1. احنا عاد كان ولا 4 باش نخرجو، كان باش نعاودو ندخلو، باش نعاودو ندخلو ب 0 1 ainsi de suite. L'algorithme هذا اقتراح، هذا اقتراح نعاود، يعني نجم élève يعمل اقتراح واحد اخر مختلف شوية، اما نجم يمشي ويخدم من ال système بشكل مطلوب. شوفوا الاقتراح اللي قدامي شنو. هنا باش يستعمل قديش من variable؟ 7. لهنا يلزمني نلقى 7 variables. هاي 1 2 3 4 5 6 7، هذوما les variables اللي مرتبطين بال système اللي هو M باش نربطوه على R zéro. شوف l'affectation هذيك كيفاش تصير. C'est un bit système affecté à RA0. هذا راهو algorithme، هذا راهو algorithme واسمه chariot 3. بخلاف هذا عندي étape 2 3 4. Donc هنا عملنا x0 x1 x2 x3. Ce sont des bits mémoire واللي هما حط لي هنا comme commentaire اللي هما les étapes du grafcet. وعمل حاجة اسمها C وال type نتاعها octet ونسميه compteur. Bien sûr ال compteur باش يحسب صفر للأربعة، يعني كي نحط هنا type octet يكفي بالكدا بالكدا، خاطر ال octet حتى يوصل حتى 255. Début bien sûr هنا déclaration des variables. هنا مش تعدو توا ال début وين هنا باش نعملو ال configuration des portes d'entrée sortie وال initialisation. نبدو TRISA $FF. شو معناه؟ معناه ال port A configuré tout comme port des entrées. TRISB $0F. شو معناه؟ معناه الأربعة الأولى من ال port B sont configurés comme sortie والأربعة الأخرانيين sont configurés comme entrée. Donc من RB0 ل RB3 هما sortie وال reste هما entrée. ما ننسوش اللي كي باش تستعمل كيما هكا ال port B comme un port de sortie il faut l'initialiser. L'initialisation بالنسبة لل grafcet واضحة. أول حاجة هنا نشوفوا متطلبات ال système شنو. مثلا ال système لهنا يقول لك مبدئيا لازم ال système يكون au repos. شو معناه؟ معناه حتى شيء ما هو يخدم. Donc les préactionneurs الكل يكونوا à l'état initial. ما يخدموش. KM1 0، KM2 0، avant 0، arrière 0. عندي هني les étapes، نعرفوا les étapes نتاع ال grafcet، لازم l'étape initiale يكون يخدم. Donc X 0 مش نعطوه 1، logique يخدم. ال X 1، ال X 2، ال X 3 ما يخدموش. توا ça y est، عملنا l'affectation وعملنا l'initialisation. تو مش ندخلو في corps de programme. Corps de programme, donc لازمنا نعملو boucle répétitive infinie tant que vrai faire. Début، باش نبدو توا traitement des étapes. باش ناخذو كل étape وحدها، نشوفوا la condition نتاعها. Si la condition d'activation est vraie, donc on va activer cette étape et désactiver l'étape immédiatement précédente. هكاك اللي نكملو les étapes تاع ال grafcet الكل، ومن بعد نشوف شنو نعمل. نبدو ب l'étape numéro 1. L'étape numéro 1 باش تخدم لازم l'étape 0 تكون تخدم و réceptivité immédiatement précédente aussi تكون vraie. Donc نرجع لهنا، نرجع لهنا، عندي l'étape 1 قبلها l'étape 0 و réceptivité M. Donc condition d'activation واضحة: si x0 égale 1, l'étape immédiatement précédente active, et m égale 1, la réceptivité immédiatement précédente vraie, alors début x0 égale 0, x1 égale 1. هنا بالضبط نحب نأكد على النقطة هذه، راهو il faut désactiver l'étape immédiatement précédente avant d'activer l'étape actuelle. شو معناها؟ احنا حاطين ال condition ساعة، قلنا si X 0 تخدم و réceptivité vraie، هذا ça y est تفهمنا فيه. شو يصير؟ شو ينجر عليه؟ هذا ينجر عليه كوني تخدم l'étape اللي من بعد، تخدم l'étape هذه X 1 وتسكت l'étape اللي قبلها. لكن نرد بالي يلزمني ساعة نسكت l'étape اللي قبلها قبل ما نخدم l'étape هذه، ما كانش تولي عندي l'étape القديمة تخدم و l'étape الجديدة تخدم في لحظة معينة. النقطة هذه نردوا بالنا منها، يلزم ديما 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 نحط في بالي il faut désactiver l'étape immédiatement précédente puis activer l'étape actuelle. Ça y est، هذا تعدينا l'étape 1، نمشي l'étape 2. L'étape 2 مرتبطة aussi ب l'étape 1 وال A1 barre. Donc نجم نقول si x1 égale 1 et a1 égale 0, alors a1 égale 0 معناها a1 barre. نرجعو لهنا، أو عندي condition x1 et a1 barre واضحة. Alors dans ce cas يصير l'étape 1 égale 0, l'étape 2 égale 1. Fin. هنا si x2 égale 1, A0 égale 0, donc يصير x2 égale 0, x3 égale 1. وما تنساش l'incrémentation du compteur، وتنشوفو من بعد ثم formule أخرى نجم نستعملوها، ثم fonction أخرى نجم نستعملوها. توا l'étape 1، l'étape 1 كانت تذكروا l'étape 1 عندها زوز طرق تخدم بهم، soit l'étape 0 et M والا l'étape 3 et C inférieur à 4. نجي si x3 égale 1 et c inférieur à 4, alors x3 égale 0, x1 égale 1. Si maintenant x3 égale 1, c égale 4, alors x3 égale 0, x0 égale 1 et c égale 0, initialisation du compteur. هكا نكونو كملنا traitement des étapes كل. ردوا بالنا هنا ثم نقطة نحب نوضحها، اللي هنا نجم نقول si x 3 égale 1 والا نجم نقول si x 3 كاب. Si x 3 égale 1 نجم نعبر عليه ب si x 3، واضح. لهنا ال traitement des sorties. احنا تو خدمنا étape وسكتناه. L'étape نعرفوها اللي هي fonction mémoire، donc ماهيش مرتبطة بال système l'étape. نجي توا لل système، نحب نخدم sortie، شو نقول؟ Si x1 égale 1 ou x2 égale 1. Si x1 égale 1 ou x2 égale 1، alors KM1 égale 1، sinon KM1 égale 0. هنا نرجع شوية لتالي ونشوف، نشوف اللي KM1 تخدم صحيح في l'étape 1 وتخدم في l'étape 2. هذاك علاش شنقولوا احنا؟ نقولوا كان تخدم l'étape 1 والا l'étape 2، donc في الحالة دي تخدم KM1. رد بالي نقول اذا كان تخدم KM1 et اذا كان تخدم l'étape 1 et l'étape 2 تخدم، لا، في الحالة دي هكا لا ما تمشيش. علاش؟ خاطر تولي KM1 تستنى لين تخدم l'étape 1 و l'étape 2 مع بعضها، وهذا مستحيل يصير. شو نقولوا؟ بطريقة صحيحة واضحة، إذا كان لقيت sortie تخدم في deux ولا أكثر من deux étapes، الأمر بسيط على الآخر. شو نقولوا؟ نقولوا si l'étape كذا ou l'étape كذا prime، donc KM1 égale 1، sinon KM1 égale 0. كيما في الحالة دي KM1 تخدم l'étape 1 في l'étape 2 à la fois. شو نقول؟ نقول si l'étape 1 égale 1 ou l'étape 2 égale 1، alors KM1 égale 1، sinon KM1 égale 0. مالا لهنا الامر هذايا ما يجي كان لل KM1، على خاطر ال AV تخدم مرة واحدة في étape واحدة، وال AR تخدم مرة واحدة في étape واحدة، وال KM2 تخدم في étape واحدة، وال compteur aussi. Donc توا كان نلاحظوا البقية معناه واضحين. Si x1 égale 1، alors KM2 égale 1، sinon KM2 égale 0. Si x1 égale 1، AV égale 1، sinon AV égale 0. Si x2 égale 1، alors AR égale 1، sinon AR égale 0. إن شاء الله هذا يكون تفسيرهم واضح. نرد بالي ديما، نرد بالي ثماشي sortie قاعدة تخدم في أكثر من étape واحدة. في الحالة دي شو نقول؟ نقول si l'étape الأولى والا l'étape الاخرى والا l'étape الاخرى، donc sortie ديك تخدم، sinon sortie ما تخدمش. نعاود، والا ماهيش et، ماهيش et، على خاطر et ما تجيش logiquement، ما تجيش. به، توا كيفاش comment traduire cet algorithme en un programme Micro Pascal؟ الامر هذا بسيط على الاخر. Donc لهنا اول حاجه نتحقق من كل variable عندي شنو هو ال taille متاعها باش نجم نعطيها لهنا ال taille ال convenable. مثلا عندي ال M c'est un seul bit، وال A 0 وال A 1 وال KM 1 وال KM 2 وال AV وال AR وال X. وكان هذايا ما هوش un seul bit، خاطر يحسب من صفر للأربعة، donc هذايا ما يجيش bit واحد، يحسب لنا 0 1 برك. Donc هذا لازم يكون أكبر من un seul bit. هم باش نحطو un octet، un octet هو تقريبا ما يكفينا بالضبط. Donc نجي لهنا ال M، شوف كيفاش نديكلاريه ال M بطريقة بسيطة على الاخر. ال M هنا c'est un bit système affecté à zéro. شو يولي في ال Micro Pascal؟ M deux points S bit at R A zéro tiret bas bit. هنا A zéro bit système affecté à 1 بالضبط كيما هذا بالضبط. Donc باش نعاودو نفس ال instruction فقط باش نبدلو في بلاصة R A 0 باش نبدلو R A 1. A 0 S bit at R A 1 tiret bas bit، A 1 S bit at R A 2 tiret bas bit، KM 1، KM 2، AV وال AR. نجي توا لهنا X 0، X 1، X 2، X 3 ما همش مربوطين في ال microcontrôleur خاطر sont des bits mémoire. Donc هنا مانيش نعطيهم affectation. هنا عطيت affectation، خرجت على ال sortie على broche تاع microcontrôleur. يعني مش خرج broche، يعني يكفي كوني نذكر فقط ال type نتاعو، ال taille. Donc هنا X 0، X 1 و X 2، X 3 sont des bits، donc نحط لهم deux points bit. يعني مش لازم نكتب X 0 deux points bit، X 1 deux points bit، X 2 deux points، لا لا، نستغل l'espace mémoire اللي عندي ونحطهم الكل ورا بعضهم séparés par. Virgule. لهنا نجي نحط CT deux points byte، نجي begin début begin TRIS A deux points égal $FF، هذا tout le port A est configuré en entrée. TRIS B deux points égal $F0, CAM1 égale 0 2 points égale 0, CAM2 2 points égale 0, AV 2 points égale 0. يعني ال reçoit هذه باش تولي 2 points égale، وال X 0 2 points égale 1, X 1، كذا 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 كذا، نكمل les variables الكل. ما تنسوش المرحله هذوما، زوز سطور هذوما يسموا configuration de ports d'entrée sortie، والسطر هذوما الكل يسموا initialisation. While true do، هنا دخلت في boucle infinie. اللي كنا نقرا فيهم لهنا traitement des étapes، هما هنا مش نعملوهم لهنا. If x 0 deux points if x 0 égale 1 and m égale 1، رد بالك تغلط كيما غلطني، مش deux points égal، لا، deux points égal وقت نجي نخرج في معلومة، لكن هذه كي نجي نعمل test في معلومة مش deux points égal، نعمل égal كهو. If x0 égale 1 and m égale 1, then هنا x0 égale 0, x1 x0 deux points égale 0, x1 deux points égale 1. هنا راهو نجم، هذا نجم ما نكتبش deux points égal 1، نجم نكتفي فقط نقول if x0 كهو. If x0 فقط، هذه تمشي، امورها واضحه، valide. نواصل العملية هذه بالنسبة لل call لين نكمل traitement des étapes الكل، ومن بعد نمشي traitement des sorties. If x1 égale 1 or x2 égale 1. كان تلاحظ هنا عملنا parenthèse اللي احنا نجم نستغنوا عليها، اما رد بالي هنا في حاجة واحدة: لو كان نعمل signe plus ولا moins ولا inférieur ولا supérieur، هنا يلزمني نحط parenthèse. النقاط هذوما يلزمنا نعرفوهم. Donc كان باش تستعمل signe من النوع هذا يلزمك تحط parenthèse. هنا نكونو كملنا هكا programme، نعملو compilation ونمشو على l'ISIS ونجرب. نرجع نعاودو من اول جديد. كان نضغط على M يخدمو CAM 1 وال CAM 2 وال AV، اهو CAM 1 وال CAM 2 وال AV. بعد كي ننزل على ال A 1 barre، donc باش ننزل على ال A 1 barre شي يصير؟ تقعد كان ال CAM 1 وال AR برك يخدم، اللي احنا يقابل بالضبط l'étape 2 لهنا. كان ننزل توا على ال A 0 شي يصير؟ ننزل توا على ال A 0، رجع. كي ننزل على ال A 0، وحنا كان ال compteur égal 0، كي نزلت على ال A 0 ال compteur باش يولي égal 1. وين باش نلقو 1؟ باش نلقو condition هذه حاضرة ولا هذه حاضرة؟ Bien sûr باش نلقو هذه حاضرة، باش نرجع لل l'étape 1. Donc باش نرجع نلقى trois actions هذوما اللي يخدموا، هما trois actions اللي يخدموا. ننزل على ال A 1، A 0 باش يعاودوا يرجعوا A 1 A 0، يعني قاعد يتعاود نفس ال cycle. قداش؟ وين وصلنا؟ 4 fois. وين وصلنا؟ 4 fois، C égale 4. وين رجعنا؟ رجعنا l'étape initiale. Les 4 sorties sont égales à 0. Est-ce clair ou non? Bien. بالنسبة لل activité متاع اليوم كاملين، ان شاء الله المرة الجاية نعطيكم activité واحدة اخرى. شكرا على المتابعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.